blagi, čovjekoljubiv Bog, oprosti mi jer nema čovjeka da živi, a da ne greši. Ti si jedini bez greha, pravda je tvoja pravda večna i reči tvoja istina. Jesi ti vaskrsenje, život i pokoj, usnuli slugu tvoje Hriste Bože naš. I tebi slavu znosimo sa bespočetnim tvojim Otcem i presvetim i blagim i životvornim tvojim Duhom. Sad i vekovami, premudrost častnih kerubima i neuporedivo slavne crkvima tebe što Boga Logosa, neporočno rodiva istinu Bogorodicu, mi te veličamo, slava tebi Hriste Bože, nada naša slava tebi, slava tebi Sinu, Svetome Duhu i sad i uvek i u vekove vekovami. Gospode pomilaj, Gospode pomilaj, blažen ste iz mrtvih Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečisti sve matere, svetoslavnih i svehovnih apostola, prepodanih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, neka duša od nas usnuli slugu svojih Josifa, Fane, Dragana, Vitomira, Tomislava, Marije, Dragice, Ivana i Ivanke, Dragana Miodraga, Miroslava, Radašina, Radoja, Gvozdena, Dušana, Ilije, Isidora, Svetislava, u naseljima pravednih nastani, u naručje Vramu, pokoj sa pravednima pribroji, a nas da pomili i spase kao blagi čovjekoljubiv. Amin.